lèvres. De vous le dire, je m'empresse. Oh, la fâcheuse inversion. D'ailleurs, la seule qui paraisse être échappée à ma paresse au cours de cette édition. Je m'empresse de vous le dire. Allons, voilà qui va bien mieux. Je ne suis pas, faut-il l'écrire, un poète. Je suis sans lire. Je crois que cela saute aux yeux. Mais vous m'avez dit d'aventure, un soir, je n'aime pas les vers. Or, nous revenions en voiture. Quoi? Pas même ceux de voiture. Je vous regardais de travers. Je trouvais la chose hardie. Nous traversions le carrefour de l'ancienne comédie. Moi, je les aime, quoi qu'on dit. Presque autant que faire l'amour. La rue était silencieuse. Pas un soupir d'accordéon. Et sous vos yeux d'escabieuse, là-bas se dressait, soucieuse, la façade de l'Odéon. Vous voyez, j'ai bonne mémoire. Ouais, bien. Ce mot d'après-dîner, si je composais mon grimoire, c'est de sa faute. Et c'est histoire, madame, de vous taquiner. Et je vous le jette. À la tête? Ah, fille. Sur les bras? Oh, que non. Dans les jambes, de se répète. Ou tu le verrais à la fête, c'est entre ton fauteuil et ton... On se le dise au Montparnasse, pays des vers estropiés et des madrigaux à la glace. Si je veux qu'il soit à sa place, je le glisserai sous vos pieds. Toutefois, du fond de ton siège, reçois-le comme un compliment. À la française, qu'on abrège, si l'on entend, est-ce qu'il neige ? Ou si l'on vous dit, plus charmant ?